Duhdawtmi Kansas um Hlunpi u le nau nan zate Chin Community of USA hmin in cibai ka lo run buk a si. Keimah cu Run Her Ling ka si. Tuizan ah hitawk hmun ah Kansas Chin Organization, Chin Pawlpi Kansas in Pathian thluasuah an donmi sung ihsin hi bangtuk in theicia zetin an phungzanpi kan hman theinak parah Central Chin Pawlpi kan lo lungawipi, kan lo fak zet a si, tiah tla hitawk ihsin ka run rel duh. I hmaisa theihternak thuthan lampang malte simnak ka nei hmaisa ding. Hi Chin Pawlpi USA kan timi Chin Community USA hi pawl 28 aa komkhawm i ummi kan si i, cumi pawl 28 sungah hin hi Kansas i nan KCO hi pawl pakhat a si ve. Cubangtukin kan i Iowa lam khalah pawl khat kan um i, cun state tum deuh ah hin pawl hnih pawl thum rori i um ta an um. I cutiin USA sungah Falam hnahthlak kan umnak hmuahhmuah state ṭha kan umnak tinkim ah hin hi bangtuk in pawlkom hi kan nei fingfing i, cumi pawl hmuahhmuah finkhawm aw in Chin Community of USA timi Chin Pawlpi USA hi kan ding a si. Hi Chin Pawlpi USA hin kum tinte kum thar puai kan tuah i, Chin New Year Festival. I cumi cu kan zate i tuahmi a si. A tuahtu hi midangpi an si lo. Nanmah nan si, keimah khal ka si. I kan zate pumkhawm i tuahmi puai a si. Kum khat hnu kum khat hi puai kan tuahmi kha hi state pakhat hnu pakhat kha a rak ṭhawn vivo, a rak latu i zirin kha hmun khat hnu hmun khat rak feh a si. I himi ah ta, 2024 kha, Kansas ihsin minung tam zet Texas in puai ṭhing ta an rak khawm i, an lungawi zet, kan tha muang zet. Kansas i um Falam hnahthlak pawl hi, tuihlan ah cun rak active zet dan i tawkfang nawn kha, i nan rukri, thei central pawlkomnak kan peh kan kai dan lo i, tu 2023, 24 sung in pehtlai le sal i, aw he nan nung le sal si lo ti i, ka lung a awi zet. He kha Iowa ka um i Kansas cu hi Cilpui pan a si tikah kan kha a lo thil ringring ko. I hmui le hmel tak cu ka lo theihmi nan tam sawn ko. Hi cu vek a si. Cun ah, hmailam khalah hi pawlkom hi in nan ding ringring pei. Hi kawhhran lawng in kha kan ṭha thiam lo ruangah khuatlang pawlkom hi kan ṭulnak a si. Hi cu ah rel rel lo kha sila, rel ciamco sila, an thei thiam hrih lo ta si men thei. A ni le khua a tikcu caan le a ṭulnak hmun a rat thlen tikah hi khuatlang pawlkom hi kan ṭul hau maw ti hi kum te nan run fiang le ti ko ko ding ti kha ka lo zum. Hi cumi te kha duhsaknak te kha ka lo hlan. Hi si le, hi zan ah nan hnen i sim duhmi, rel duhmi ka nei. Cucu khaukhihmi miphun timi a si. Khuahlan ah khuazing in khau, khau mu ti khal i kan kawhmi kha a rak nei i, cui khau khi a ke ah hri in a ṭawn i, a ṭem i, cule a khaihri kha a kut in a kai. Cutikah khau i hri in a ṭawn tikah kan khai khau kha a zak suak thei lo. Hri i ṭawn a si ruangah. A umzia cu khai khau neitu kha khai khuazing a si i, hri a ṭawn ruangah neitu a nei i, cui thu le hla i ruangah a rawng a rawng vivo i khau khih timi kan ṭongfang caan i kan hmannak a si ko ding tiah i kan zum i, khau khih timi thawn pehpar aw khuazing in khau hri a rak khih i, a liamsan ko tu kan pu Duh Cung Nung i, i nunphung kilkhawitu i thu le hla nih a sawm i kan theihmi a si. Ziangah himi ka rel ti a si le, kannih nang kei pawl hi khaukhihmi, hrilmi, hrilsuahmi le tlenmi si ta si lo bang nungnak tuihsun tuini ah miphun, hnam pakhat tiin tuni tiang hi kan ding thei lo men. Ziangah neitu kan nei lo. Asinain kan nung, tuni tiang kan nung, miphun pakhat kan sinak kum tampi Lailun kan thlen hnu hmanah tu tiang san kan siar lai. Kum 700 cu kan kim zo tengteng a si ti hi cu Thuanthu thiam pawl le kan zingzoi tawk ah hi kan zumtu cio ko. Hi mi hmuahhmuah sungah hi tuni tiang miphun hi kan ding ringring thei hi hrilmi kan si ruangah a si. Hrilmi si ta si lo kan nungnak kan ṭek lai tu zo ning tiah kan zum. A si le zah in hriltu. Khau khuazing in hri in a khih ruangah tlaikhau nei tuk ah khuazing a si. Tuisun, tuizan, hi hmunah nang kei hi kan miphun hi Pathian in in hril tinmi kan si ruangah, in neitu hi Pathian kan si ruangah, amah a theitu kan si ruangah hi tuni tiang a nung a dammi le miphun pakhat hi a ding ringringmi kan si ti kha KCO ih nunphung zan ah hi ka lo sim duh a si. Cu kha kan pom thei a cu. Kan pom tengteng caan ah tu kan thlahdah lo dingmi hrimhrim a si. Neitu kan nei, neitu Pathian duhzawng in kan nun ring a ṭul timi kha kan nunphung kha an kha si hrih seh, si rero seh. Nunphung kan timi hi maw? A hi a thuam le a ṭul le ṭong ti lawng kha si hlah kho. Kan nundan kha si kan nunphung. Phung timi hi hlan ṭong a si, tulai ṭong cun dan ti kha a si. Cun nunphung timi cu nundan. Cucu si mai, UUCC te si. Kan rak nundan, kan pu le pa pawl an rak nuntu khuasak dan pawl, kan nundan kha kan nunphung si. Thuam le thil tham ca tham kan nei si, kha kha kan nundan, kan ken khawhmi pawl kha. Kan nunphung kha si mai. Cun Pathian khal kan nunphung ah kan ra lut cih ding. Bible ih sim bangin amah a miphun ih i neitu pawl ti bangin kannih khal hi amah neitu kan nei lo bangin amah khal hi kan neihmi ah kan nunphung ah um cih lawlaw in Pathian in kum hi hmuah sang hlo lo dingin in kilkhawi ih Amah thei lo ih kan rak um lai hmanah in rak thursuak ih ruangah kan nunphung khalah Pathian hmai kan khum lut lawlaw ding. Cuti cun Pathian in cen si lomi, cen si lo veve mi kan si ding. Tuisun tuini in khai kho ih hi hmun tiang in thlen bangin hmailam khalah lam in hruai lo ding a si ti kha tuizan ih thupi tei kan hnen ih ka rel duhmi a si. Nunphung zan ti ruangah hlan thuanthu rel ciamco kha a si lo. Kan nunphung taktak ih a muru le kan ṭulmi, kan hlam lo dingmi cu Pathian a si. Thei lo hmanh ta sehla cu kan hlam lo thei cu. Cumi kha tuizan nan hmu. Thupi ih a lo cah duhmi a si. Neitu kan nei. Neihmi kan nei. Khau khihmi Pathian in ka miphun, ka mi le fate Laimi pawl ti in khau khih zomi kha tuizan ah a thar in thei aw sal in hi Khansar Chin Organization, Khansar sungih um phunpi u le nau lam hna kha nan zate Pathian in thluasuah lo run pe vivo aw sehla, KCO khal hi nungdam in hlawhtlinnak malza lo run sawm vivo hram seh, tiah tuizan ah hi hmun ihsin nan hnenah duhsaknak lo hlan in hi hmuah tein ka thusimnak ka tawpter ding. Tampi lungawi.